Gabe ma jala horas, olo tangkas inna uju Purba do tangkas, unduan bona. Nunga tangkas i antong marpanungkun jala nunga tangkas amangboru nami marboaboa sian panggabean i. Sipanganon panggabean do parhoras, gabe boaboa horas boaboa. Amangboru nunga tung mansai las roha nami. Holan hata mauliate do dohonon nami antong amangboru. Asa mago ma antong ho di hadang di hadang hadang. Horas ma hami na manjalo, sai ma dipaganda ma di hami na mangalo. Suang songon i na mangkini amangboru. Molo ro angka doli tong do pahonan ni angka hita. Hupatupa ma hupasahat hami ma antong i ma dengke na momot dengke upa. Dengke simudurudur dengke na sude-sude. I ma na binuan ni angka nantulangmuna antong simual na tio. Hita nami ma antong Amanta Debata, tio ma panggabean, tio ma nang parhorasan di hamuna raja ni amangboru nami. Asa anggiat ma tu lomo iboto nami, tu anak nami. Tu boru nami nang tu hela nami. Asa anggiat ma tu jolo antong nasida na hot bohi tio, tu toruan na papalang, na papalang na lomak. Di tonga-tonga hot ma halak i, di pasu-pasu ma Amanta Debata. Asa hata ni i ma na lumato dohonon nami. Asa tintin ma na tinompa golang-golang pangarahutna. Molo tung songon i pe nangkin dengke nami tarpasahat hami. Tuhanta ma na manggohi pasu-pasu. Raja ni amangboru raja bolon. Asa didok natua-tua na mandok. Asa dolok ni Pangiringan ma antong hatubuan ni Simarmata. Nunga dipaboa Tuhanta ma nangkin pinggan panungkunan, paulahon nami ma pinggan pangalusi. Amangboru nami ma pasahat hami pinggan pangalusi. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe, raja ni amangboru. Asa manise ma hami di sipanggabean parsaulian i. Serser do ninna mula ni sise, sungkun do mula ni hata. Asa tangkas ninna uju Purba, tangkasan ma uju Angkola. Tangkas ma antong hita maduma, tangkasan ma nang hita mamora. Marangkup do na uli antong, mardongan do na denggan. Sian ni panggabean i, tangkas ma umur, paborong ma. Asa tangkas hupatangi-tangi hami di tingki, di patingki siparean nami tong parpilihan nami. Tangkas ma umur marboa-boa. Mauliate ma tutu di hamu saluhutna raja ni hulahula nami. Tangkas ma hamu tahe anak ni raja, boru ni anak ni namoran, pahompu ni namoran. Elek do hamu tu hami saluhutna pamoruon. Raja nami, raja bolon, tamba las ni roha nami di na bongot hamu nangkin tu bagas nami, diboan hamu angka boras i, asa prima tu pongki, gaol-gaol, bosa-bosa. Di ma tutu saluhutna luju-luju nang. Emma tutu. Nang di parmangan pe raja nami, tamba-tamba do las ni roha nami. Diboan hamu dengke na momot, dengke siri, dengke sahat. Sai sahat ma tutu angka na uli na denggan di haroromuna di apala dengke on. I ma di naung marsada rohanta, apalagi di anakhonta. Raja nami, asa tangkas inna huboan tangkas mamora, tangkas inna huboan tangkas mamora. Hata na uli, hata na denggan. Na naeng suhut nami, tangkas ma tutu hami. Emma tutu. Raja nami, raja bolon, na laho tutu. Ia panangkok ni mata ni ari na suhut. Rap do hita di bagas ni joro ni Tuhanta. I ma na manaruhon anak ni raja i, boru ni raja i na gabe parumaen nami. Anak nami na gabe parumaen. Emma tutu. Nasida sian Tuhanta marhite na bosor. Alai las roha nami. Daripada di on roha. Live ini, live. YouTube. Gabe ma jala horas amangboru, barita ni dapetan martangka bulu ni hita. Tarbarita do anggo Raja Girsang di haburjuon di dolok portibi. Tarmumu ma antong hami Raja Simanullang, ndang duhut-duhut ni tolong, alai duhut-duhut ni tulang. Ndang gulu di tuak hami, alai hot do hami gulu di holong. Amangboru, nunga tung tangkas antong sipanggabean parhorasan i. Di panangkok ni mata ni ari na suhutan, rap na uduhon do hita. I ma boru nami na gabe parumaenmu, anak nami, anakmuna na gabe hela nami. Manjalo pasu-pasu na badia marhite bagas ni rohanta i. Asa anggiat ma antong sisada tabiat hita tu angka ari na mangihut. Asa gabe rumah tangga na masihaholongan, tarlumobi ma marhabiaran tu Amanta. Kalau live apa di YouTube? Banyak langsung penonton. Hubege barita na uli, barita gabe mangasih. Asa didok natua-tua na mandok, asa pitu ma antong lele nami, paualuhon ma jolo nami. Nunga tung mansai uli di nami antong hami Raja Simanullang, adong hamu Raja Girsang laho manggohi. Siala ni amangboru, i ma holena, i ma hodana, i ma masana, i ma hepengna. Pasahat ma manggohi na uli. Jadi songon i ma raja nami, songon somba nami, na manggohi, na hurang gok, manggohi pinungu, bapak pida nai, raja nami. Gabe ma angkup ni na uli amangboru. Asa huhatahon jo di hami na mardongan tubu amangboru. Tarlumobi ma di hita na mardongan tubu. Di ari na uli di bulan na denggan i, di na ro raja ni amangborunta tu tohang ni bagasta. I ma na marpudun saut marhata sinamot, saut gande saut horas. Nunga tajalo parjolo ni sinamot. Godangna 26.700.000 rupiah. Jala di bagasan tingki on ma antong pasahaton nasida, i ma manggohi na hurang gok. Nunga tajalo godangna 4 juta rupiah nai. Songon i ma di hita na mardongan tubu, gabe ma jala horas. Jadi amangboru, jolo pasahat ma jolo tusi ma jolo di parulami ate. Asa sampe hami nonton hami di gabe-gabe. Di ho dainang. Asa gogo ma martangiang tu Amanta Debata, di naung hot pasu-pasu na sian Tuhanta, dijalo borunta dohot helanta. Asa mian ma antong marhite tangiangta tu golang tu dua sipulu di dua ribu dua dua. Asa anggiat ma tutu gabe ni anak gabe ni boru, helanta dohot borunta, jala sahat ma saur matua. Di bagasan tingki on nunga tapalijaha sahat, i ma panggohi ni sinamot na hurang gok, godangna 4 juta rupiah. Martangiang ma hita, asa dipasupasu Tuhanta di angka sandera di ringan ni sipulu. Horas ma. Horas, horas. Jadi, pada di amangboru, las rohanami marria-ria nasa. Gabe. Di naung pinasahatmuna i ma sinamot ni parumaen. Gabe do, gabe. Sinamot na godang. Siala ni i amangboru, holan mauliate do rohanami. Gabe. Rohanami perlu. Asa pinatupa bujur ma antong tu dolok ni tapian. Tu dia hamu antong mangalangka, keluarga ni amangborunami, sai tusi ma dipasupasu. Tarlumobi ma di namborungku dohot amangborungku. Dia do amangborungku. Jadi di ho namboru, amangborungku ate. Hata ni natua-tua ma dohonon nami antong, asa andor halumpang ma antong tanggo ihot ni lombu. Andor hatiti ma antong tanggo ihot ni horbo. Pepeng saur matua ma amangborungku namborungku antong, pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Di borunami helanami. Dua gabe sada, marhite-hite ni naung nunga huduhon hami hamuna. Manjalo pasu-pasu na badia parsaripeon i, nunga gabe sada hamuna. Asa anggiat ma antong di rumah tanggamuna masijual-jual ma hamu antong, unang dua songon daion tuak, sada ma hamu antong daion aek. Asa dohonon ni natua-tua ma antong, asa mangula ma antong pangula di dolok ni Parpaduan. Asa anggiat ma tutu barana hamu antong tu boru-boru, donganmu ma saur matua. Songon i ma amangboru. Angka di sigabe-gabe na boi tapasahat hamu. Jadi songon i ma amangboru, bantu angka na nunga tahatai. Asli, tapi do i amangboru. Di buku pustaka. Jadi asa parjolo ma jolo sude na parjolo ate amangboru. Alai amangboru. Adong do sada huria tona ni angka panuturi. Apa ni na sude? Nunga dipasahat tu waktu sinamot ni sude. Pasahat tu amangboru, barang. Ugorang tamuku. Ugorang tamuku 200 langsung naik. Gabe jala horas. Buat amangboru di mana sih? Jadi, gabe, gabe. Jadi, pasahat ma sude mamarai. Mamarai. Mamaku, guys. Gabe, horas, horas. Gabe, horas. Horas. Udah boleh buka. Ada pengusaha. Oke. Pasahat ma jo tu si iboto ni parumaen i. Iya, iya, iya. Bapak Anto Manullang. Bapak Anto Manullang. Statue, statue. Oke, gabe ho, gabe ho. Pasahat ma jo tu tulang nami, tulang ni parumaen i. I ma Raja Rumanggaung Marbun. Jalo ma tulang. Jadi tulang. Oh, tulang Lumban Gaol. Tulang Lumban Gaol. Sian suhi gampang marpati dope tulang. Molo angka panagilung pasahaton do marhite tulang da. Jadi ma. Pasahat ma jo tu hita di porhani. Meta. Meta. Olo. Tor jalo. Pasahat. Oke, jadi mahok be. Jadi umpat tu angka dos ni tahinta, panandaion 20 hali manggora ma hami, 30 hali. Bege jo mangkulu. 20 hali manggora ma hami. Annon adong do pada di rumah itu. Baru do singkop annon, pasahaton nami ma annon tu nami tuson. Jadi pasahat ma jolo amangboru. Olo, tu amang tua. Amang tua. Ompu Jesli Manullang. Ompu Jesli Manullang. Nah. Molo manjalo boru au. Anu perlu dia manjalo. Oke. Jadi, pasahat ma jo tu amang muda Bapak Sapri Manullang. Oke. Olo, Bapak Sapri Manullang. Jadi, boti amangboru. Ia namboru ni parumaen i onom. Tor pasahat ma sai pasahat onom. Tor pasahat onom. Iyo. Parorot, namboru ni pengantin. Onom. Olo, pasahat. Iyo, iyo, parorot, parumaen i, parumaen i. Asa hape amangboru. Pasahat ma jo tu ompu na martinodohon, Bapak Andre Manullang. Nama nasida, Bapak Andre. Bapak Andre Manullang, nunga. Pasahat ma jo tu ompu pomparan ni Balaki Gading. Jadi pitu hami ompu di huta nami tu area. Tor pasahat ma onom nai. Onom nai pasahat, jalo ma pomparan ni huta. Di hamu haduan nami. Pasahat ma dapot nami di doni muda. Oke, pasahat ma amangboru. Olo. Nga sahat. Jadi pasahat ma jolo tu pomparan ni Tuan Dilimang. Anak ni Tuan Dilimang dua. Bege jo amangboru. Anak ni Tuan Dilimang dua. Jadi hami na tahan. Jadi palat tiga ni. Pasahat hamu ma jolo tu haduan nami pomparan ni Sangdawan. Pomparan ni Sangdawan. Jalo ma. Oh, mak, mak. Oh, dah, dah, baik. Ai, halak on do haduan. Maksudku, halak on do haduan. Di sana baru dia kata sambungannya. Oh, jadi, pasahat ma jolo tu tubu nami, nama nami, tangkas baen. Molo ra asal baen, tangkas baen, guru. Oke. Sama nami, jalo ma, dia do, dongan tubu nami, mana nami. Pasahat ma jolo. Nga sahat. Pasahat ma jolo tu hita na mamanang. Pomparan ni Pamuaraja. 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 Sewek, sewek gitu. Pomparan ni Pamuaraja. Pasahat ma. Sada pe pasahat, sada pe pasahat. Ndang pola hami manjalui. Amin. Pasahat ma jolo tu dongan tubu nami, Raja Napasang. Raja Napasang. Olo, jalo, jalo, Raja Napasang. Hah? Olo. Nga sahat. Ngantuk kau? Pasahat jo tu raja, raja ni dongan sahuta nami. Raja ni dongan sahuta nami, na tua-tua na huboan hami na sian Kota Medan. Dia do nangkin na tua-tua na huboan hami sian Medan. Tanjung Barawa. Olo, iya. Nga sahat. Jadi ala tulang nami Munte, ndang di Patalaman dope nasida. Jadi ndang, ala ndang sahat nasida dope. Pasahat ma jolo tu bona tulang nami Nainggolan nangkiningan. Dua i, bona tulang dohot bona ni ari, Nainggolan. Olo. Bona tulang Nainggolan dohot bona ni ari.